dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti karton kan dagiti daan nga ay ayak. Idion unana apanawen ubing adda dagiti daan nga ay ayam nga aglidliday. Gapo tadagiti akin kukwa kadakwada kat di daam mo ida nga ilalaan ken ipatag. Iti maysa nga aldaw kat Umay kayo nata, gaayam tayo Diyak kayan, kanayon mo't akas dati ay ayaman tayo. Nga rod, makaoma. Ay ko mati ay ayaman tayo. Adda kumamat dagitay ay ayaman tayo ah. Dagitay kumamat kutsi. Wano robot. Wen ako ma, kayat ko daytay kumamot munmunye ka ah. Diyak pa'y nadaan iti ay ayam, manipod idi. Uray siya. Tadim makilak mo tan dito'y bahay ampunan. Uray syakmat. Agpapada tayo ah. Awan mat ngamin ti ay ayam tayo akakasta. Iso nga agay ayam tayo laangan itilin ng mangan. Sige, umay kayo. Sige manlaangan. Umay ka, Lenlen. nangagmo ti bagbaga dagiti ubing, Sister Nena. Wen, sister, kaya't na kumama ti madan iti ay ayam. Apay, agdawat tayo iti donation. Uray ko madagitay daanan, sister. Kasaan mo tamasapol abaro. Tinapatag kat mabalin pa'y, uray daanan. Wan nga agpaiso. Mayatak iti singasing mo, sister. Tapat yak nga adumat dagiti naayat nga gidonate. Nang runa numaamuan da at ipapanan ti idonate da kat dito'y bahay ampunan. Sigurado day ta, sister. Mabalin tayo mo ti makisarita nga agikabil tayo iti dakkel a karton iti sango ti simbaan. Wano iti sango ti radio station. Wano saan? Kadagiti department store. Sige, tapagsasaritaan tayo dayta. Taparamat kadagiti uping. Wen, sister, tababaan day ta nga aramidan tayo. Maparagsak tayo dagiti ubing, uray kaskasano. Sa dino, daytoy nang ipananda kanyak. Adumat taglabas at tao dito'y ayan ko. Kan adda papel na impagkat kanyak. Adda nakasurat ngamjak mat mabasa. Lapsang ka pa, pare. May aklatan. Agyaman nakit di. Tauray kaskasano. Adda pa'y lagayam serbik. Kas may sa karton. Makisimbakan, pare. Kunak no sanda ko na pagan Tayo ano. tayo tagpat-pat ti unas. Panakapumpinak matlatan ni jay sulit ti bodega. Ikargakan kita karton. Ay, agyaman nak. Adda yung kargada kanyak. Wow. Adda madla kadwa ko. Ha? May sana dungrit amon munyi ka. Munmunyi ka. Kumusta ka? Iti dayta nga itsuram. Kasla pinaglulukwan da ka. Tinangay ayam kun ka. Ay na, gayam. Kayat ko pa'y nga da kundi to'y unag mo. No amom la ko ma. No anya tinaramit kanyak di ubing akin kukwa kanya. Ha? Tangay doa talaang mat. Sige, istoryam kanyak. Noan niya tinapasamak kan ka. Idi, napintasa, amon mo ka.
Ulandis ti buhok ko. Nabangluwa, kan napintas ti badok a color red. Ngam gaputa loko-loko di ubing akin kukwa kanya. Napanak inlumlum iji kapitakan. Sana kinulta-kulta panday ti buhok ko. Iso nagpalina kun alaad kandungrit. Makapaliday, tadinak amo nga impatag jay ubing nga akin kukwa kanya. Iso nga ita, imbal lang dakon. Ay, kastagayam tinagpanagam, iti ubing anaranggas itay ayam na. Kaasi kamot munmunyi ka. Wan nga rod, karton. Ura litlidaya kita. Dalam paso yan. Awanan maramida. Buludan di balayan. Talaga akasta. Sapay ko man, taado ti ag-donate iji impan ko a karton iji sango ti simbaan, sister. Sapay ko ma, Sister Nena. Sa bagay, sumagay no panutlaan nga daw tinapalabas. Huston to asarong karak intong Domingo. Wan, Sister Nena. Bareng addan nagikabil iti donation da. Ay, sapay ko ma, sister. Tamabalin mat nga uray dagiti daanan. Kan dagiti saan da na kay kayat ngay ayam ti donate da. Sigurado, maragsakan lakit di dagiti ubing. Adda manen kadwata, munmunyi ka. Adda simbang put a robot-robot. Ay, wan kaya. Kumusta ka, robot? Kumusta ka, robot? Nasayat met, tadamanen kadwami ka ni munmunyi ka. Ag yamanak ta welcome kadak kayo ngamin nakapabain ti itsurak natokol ti maysa nga imak ken natadal pay ti pagikabilan iti pateryak iso ngayon basura dakon Ala, istoryam kada kami ka ni munmunyi ka. Naan niya tinapasamak kan ka. kinatangnak ti maysa nasingpet tatang para kadagiti tua nga anak na Iti karton dito ya. ngem naimot jay inaudi di na kayat ngay pabulod iti manong na pinaginagawan dak kat natinagak iti simento iso tokkol ti maysa nga imak kat natadahil ti pagikabilan iti bateryak Ay, mati, ti agim imot. talaga madi munye ka iso binaot idani tatangda kat kunana nga ibulengnak langen saanen agumatang iti ay ayam da iso nalidayanak tadidak amo ngay impatag Nasayat, tadamanen kadwa tayo. Oh, apay analiday ka? Kat napintas ka kutsi-kutsi? Saan ka mo't adaan? Awan sapay gasgas mo? Malidayanak, taimbel lang na konjay amok. Ngamin, agabrodan kat sanak nga intugot. ay sayang ngarod ta tinakamat itogot Wan nga rod, iso analidayak. Saan abali? Tada kami mat akakadwam. Wanan dito yakon ayan nyo. May bag nga oras yo gagayam. Ha? Naimbag nga oras mo mat, teddy bear. Amuklatan, no apay analiday ka. Imbal lang da kamutunan niya. Padakkelan ti akin ay ayam kanyak. Ket sana narumpang ngagtalinadak pay kan kuana. Isungay mbelang dakon. Tanuad da ka no makapidot kanyak ngobing. Isunto ka nun ti mga iwan kanyak. Ay, Iswa pirmi tiliday ko.
pananipod ubing ti amok. Saan kami nagsinsina? Itugtugot na uray sa dino ti papanan na. Amin a sikreto na. Ibagbaga na kanyak. Iswa mas dawak. Takilat-latan ngayon bulang nak. Ala, awanan ti maramidan tayo. Agpapada tayo nga adda na lida pa kasaritaan na. Talaga akas ta. Lenlen, apay adi ka pa'y lamaturog. Masaag pa'y dito yung fairy tale nga indag ni Sister Nena kanyak. Anya nga dayta? Istorya ti Maysa, prinsesa, nga adu ti ay ayam na. Agkakapintas a baby doll, teddy bear, adadakkel, kan adupay. Nagswerte matanday ta prinsesa? Uy nga rod, ngamin, adananang kantatang na, kanabak nang da, tamay sa nga rod a prinsesa. Iso amagatang na, ti kayat na. Kaano nga tamat amadaan ta iti pamilya? Tapno may gatangan da tamat iti ay ayam ta? Ay, day tatisan ko masungbatan, tuntun. Ngam nagmayat kumaan niya, no damat mangampun ka data, tapno maadaan tamatan iti pamilya. Kumaa? Ay, sige, umunakan ang maturog. Tagbasbasak pa iti fairy tale. Nagraragsak dagiti ubing nga agkaayam Sister Nena. Wan nga ron, sister. Maragragsak anak ang makakitkita kadakwada no kasta naragsak da. Iso nga ikarkararag ko iti Diyos. Asapay la kumatay ka na tayo pa'y iti pigsa tayo. Tapno mataripato tayo anaimbag dagiti ubing. Mapadakkel tayo ida iti nasaya at asursuro. Nga uray awan ti mangampun kadakwada. Sapay ko ma, sister. Day tamot ikarkararag ko iti Diyos. Lamin, nakakaasi dagiti kakasta nga ubing. No awan ti mang taripato kadakwada. Nang runa kat awan mo ti kabukbukudan da pamilya. Iso ada tayon ti ibilbilang da pamilyada. Husto ka, Sister Nena. Iso arumbang laeng nga ipatag tayo mat ida. Kagayam, nagado tayo nga agkakadwa. Nga ron gayam. Adda kalugong adaan. Sinturon adaan. Espada. Bula adaan. Nagduduman nga ay ayam. Ti kakadwa tayo. Wan nga rod. At dapay kapatpadak amon munyika. Ngam nagbasit. Kaslaman munyika ti manggagamot. At dapay kadwa na adagom. Si kamat monyeka tila ibagpagam. Nakabutbuteng ngamin tinangana. Iso anak ko nakamon munyika ti manggagamot. At dapay nakitak abado ti engkantada. Brrm. At dapay trompo, gitara, barko-barko. At dapay bado ti nurse, ken bado ti soldado. Wen, nagduduma dagiti kakadwa tayo. Dandani akon mapunno. Wan nga rod, talaga nga imbaleng datayon dagiti nagbalin nya amo tayo. Saan datayon pagan ano? Day tati, makapaladingit. Tanudaan tayon. Wano lumaad tayon. Saan datayon apagan ano? Ibalang datayo latan. Akas laawan anyaman na. Wen nga rod, nga awan ti maramidan tayo. Talaga, akas ta siguro ti papel tayo. Hosto ti kunan ni kotse-kotse. Awan ti maramidan tayo. Tasanda tayon akayat dagiti amo tayo. Ubing, dandanin. Sumagmamanulangan ngal daw. At danton ay ayam yo asumangpet. Ha? Agpaiso, sister?
Wan, tonton. Anya ngay dayjay nga ang ayam, sister. Jak pa'y maibagano anya dagijay. Ngem, nagduduma. Ado, sister? Wan, ado. Yay! Madantay tumatangan na dyan, ayam. Ngakano nga, sister? Basta, dandanin. Iyagdanton dito'y bahay ampunan. Isong agsingsingpot kayo, ha? Saan kayo nga aga-apa? Nasingpot kami, sister. Saan kami nga aga-apa? Taday tati kanayon yung ay bilbilin. Kun saan ana saya at ti aga-apa? Very good, tonton. Kasta ti ubing ana sisingpot. Madanaganak. Ita, tanapon no ako. Ano dito yung karton na? Sigurado, alaan da kami. Ipanda kami, iti pagibulbul nganda iti basura. Malidayanak. Kaputa agsisina kami matlangan. Kadag ito'y nagbalin agagayim ko. Naadaanak nga agpaiso iti kagayim. Ngam sumagmamanulang nga aldaw ti panagkakadwan. Betay, kalulog po tayo kartonan. Adaitan, dimtungan ti pagbutbut ngak. Inserada kon. Kaya't naasawan, alaan da kamin. Kayam, apay nga insarada kan? Wen, gayom teddy bear, tanapon no akon. Ha? Kaya't kadi asawan? Ipanda tayon ijay pangibalbal lang anda iti basura. Agsisina tayo, matlaan. Uwan nga ron awanan. No ibalang da tayon. Agsisina tayo matlaang. Apay ngay sisina tayo matlang. Awan ti maaramidan tayo, gagayom. Magkaton yung data karton, tayo pantayo ni Jilugan. Sige, sige. Kuna akon tet. Addan to, makapidot kada tayo nga ubing. Naamo na tayo nga ilalaan. Oray no kastoy, adaan tayo. Sapay, kuma. Wala. Lagi tayo kuma. Ubing ana sisingpat. Nga amo da tayo nga ipatag. Ikararag tayo akas na kuma. Tapno, napimpintas. Di pa nagkakadwa tayo. Asaan da tayo nga ipan iti basuraan. Kitaan nyo. Nagadumot gam ti karton nakapadpadak. Dito'y nangiluganan da kada tayo. No kasta. Saan lang ada tayo ti balang day ti pagbabasuraan. Sige, mapantayon ka atwa. Bagkatan yun. Ala, bagkatan yung dagiti karton, tayo babayon. Sigaro. Baba tayo ti truck dagiti karton. Amin na kita. Agyaman na kiti pa nang itulodyo ka dagiti donations, manong. Awan ti problema, sister. Maragsakan lakit ti dagiti ubing dito'y bahay ampunan. Addan ay ayam da nagduduma. Sigurado dahi ta, sister. O sige nga ron, agpatuloy kami. O sige manong, kat agyaman kami. Maragsakan na. Gagayim. Ta dito'y matgayam bahay ampunan. Pinangyaganda kada tayo. Kung nakibaling da tayo niya pagbabasuraan. Yung saan matgayam. Wan nga rod, kayam mi akarton. Apay nga rod nga agluluwa ka. Kat kunam amaragsakan ka. Luan ni ragsak. Kayo. Tauray makuna adaan. Kung saan tayon anapipintas. At dapay lagayam kay mudingan tayo. Kung adu nga ubing, tinaparagsak tayo. Kasta tinapasamak ubing. Kasta unay aragsak da karton ken dagiti gagayem na. Taijay bahay ampunan tinangipananda kadakwada. Kat ado tinaparagsak da nga ubing nga oray makuna adaandan nga ay ayam. Bueno ubing ditan tinagibusan ti may sapay asar sarita tayo ita. Nga insurat
ni Mary Jane Castro. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mang panunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.